Ella se peina en la oscuridad, ritual de caricias anhelantes, se saca las hebillas, se desata y enardece de adivinación, sibila en la penumbra. Falsas promesas de roce en cada movimiento, despliega sombras efímeras en el ademán de camisones leves, hasta que se desploma, hasta que inunda de torrente, de cabellera suelta al fin, traza contornos, sondea, la pluma erecta, exploradora tenaz que hurga en los intersticios, eriza los epitelios castos y erupciona óleos y néctares, itinerario sutil que funda su cuerpo, y llena de vino al fin, esta copa voluptuosa, para que te embriagues, para que ardas en oleadas rojas de vértigo, para que me bebas en una noche infinita de papeles y palabras, hebras. Oscilan esquirlas, estallan, y son ráfagas sin timón, una danza expansiva, fugaz, ebria de voces y destellos, enciende una chispa, silueta llena de viento, gira y gira su perfil de fiebre en la loca combustión que no amaina en las tangentes ni en las miradas, ni en el corazón sin compás. El otro suda del otro lado del fuego, refulge de músculos que no eclipsan, más ramas, raíces secas para que arda, serenata en la luna, que no se apague, de voces, el llamado animal.